I naravno, ipak o njima malo više zna netko tko s njima radi, pa ću ja evo prepustiti riječi, dakle, njihovom voditelju, pa evo, neka nešto kaže prije nego što krenemo upravo sa našim programom. Dobrý podvečer, chcel by som sa vám predstaviť. Sme detský folklórny súbor Podbiera. Sme prišli z Oravy, zo Slovenska, do Severného. No a chceme vám predviesť s našimi deťmi pásmo, ako sa kedysi hrali deti na muzikách, ako zbijali, takže to by bolo asi všetko. Ja ću vam prevesti, ako ste vjerujem razumjeli šta je znači naši domaćini, naši gosti u Josipovcu su dječji folklorni subor ili društvo Podbijela iz Podbijela, inače sa Orava. Orava je sjeverna Slovačka, tamo ima veliko Oravsko jezero koje oni čak zovu Slovačko more. To je ogromno jezero, najveće u Slovačkoj, čak se prostire i u Poljskoj, znači ide i u Poljsku i u Slovačkoj. Danas će nam se oni predstaviti sa